Good day, shoppers. Calling the attention of the driver or the owner of a red Toyota Vios with plate number UVI 694. Again, red Toyota Vios with plate number UVI 694. Please proceed to the parking area immediately. Thank you. Oh, may insurance ka na. Dami tao, eh. Sige lang ang magsara, may service.